titiang nguningang napi pinaka tetujon titiang sami. Inggih, patut, patut. Ya. Iya, puyan dulu niat kang busanan sirang Bendésa. Napi, napi, inggih, benerang busanan sira Bendésa nika sapunapi, Pak? Iya, gegelupun sira gegelupingan. Angin gelung mabusana gegelupingan. Iya, bapa waja tabeng tata. Angin bapang waja tabeng tata. Iya, pepedek pujangga cara. Musabuk kulit mulut. Apa maka ini mitannya sirang Bendésa ngawi. patut dadi kanang pepeteng bujang. Napi mawinan purun nganggén sakadi asapunika? Mapan yai niki pinaka panekes gati nikanang pasa indria. Pinaka pangiketing sastra. Iya. Indriané. Uning dasa indria lamakané sida matemahan dasa guna. Saking panunggalan dasa indria mangda sida karingkes minakadi dasa guna. Uning dasa guna. Saking dasa guna. Lamakané sida matemahan Sang Hyang Pawaka. Nika dados matemahan Sang Hyang Pawaka. Ngeseng sakueking satru yan mula wénten ing buana. Pang nyidang ngeseng sahananing satru kerawaning apa adané parayuda. Nglebur né madan. Laku yatu kinaraning Sang Hyang Pawaka. Icén kuasan Sang Hyang Pawaka. Sang Hyang Agni yan nurut wani. Sang Hyang Pawaka sing jadi lén mula panunggalan Sang Hyang Agni. Ngeseng sakueking satru, ané buana agung kadegdegé buana alit. Nglebur uling ané madan musuh dini, ané madan di buana agung, kéto masih di awaké. Hei! Loh, ada tangi, ada tangi, ada tangi. Terus sira bendésa mulan kepikiran ini, kan? Lah, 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 lah. Masa dulu aduh, masa dulu aduh. Yo, ayo, semawa. Kurang semawa, kurang semawa. Yo, berada. Yang. Yan tiang temé kita bersama, ngenying umegil kaning kedadoan kaiwang. Dadi lén tepuk wakin madan sita, wé. Tumbén lantas jani tangkil madan kedadoan, apa mirip ada nek kal sampai. Pura titiang inggih dané jero bendésa. Iya. Prasangga purun titiang nguningang napi pinaka tetujon titiang sareng tiga tangkil iriki ring ajeng Palungguh Bendésa. Katur uningayang pamekas kawéntenan jagat Widi ring Kalidasa. Waneri gatiné kanang, kekanan gatiné kanang, jagat mara wénten ing Kalidasa. Inggih. Kawéntenan jagat ring désa riki ring Kalidasa mangkin sedeng benyah. Doging uning kadén titiang sangkaning nyirimbit ané maning nganang benyah bumi Kalidasa dong suba ya sangkaning diah tan ati kalaka. Manut titah linggih Jero Bendésa, katiba ring titiang parekan sareng tika sumangga sida nyelehin api sané makawinan tan surud-surud banyak duéné keni kapiaparan sakadi atur nyaman titiang Tompél kadi punika kasujatian jagat. Maneg agenur. Inggih. Hana rogyata mara wénten ing bala désa Kalidasa kaya mangkin. Inggih. Menawa tan sangkanian nyirimbit. Nénten nika pisuna. Titiang adén nyirimbit ané ngaé benyah bumi Kalidasa das matiang tiang. Oh. Disubané titiang nyeleh malih mataken sareng nyirimbit kanti maan lajang liak tiang. Ditu lantas titiang nawang kasujatian nyén dengan wong bumi Kalidasa sing adelin diah tan pati kalaka. Ané masepeng ané madan paling suci. Bébél. Titiang. Da benong awak ngaku. Dija ci maan bukti yén cara jani pang sing batas satua dogén lan buktiné. Lho, ampura pisan. Nika mawinan titiang prasangga purun tangkil ring ajeng Jero Bendésa kadi mangkin duaning titiang pinaka saksi sampun makta bukti manut ring napi sané panggih titiang ring sekala. Mangda nénten Ratu Palungguh Bendésa iwang nibakang dana ring para panjaké ring Kalidasa, sayuwakti sakadi atur nyaman titiang Tompél wantah diah tan pati kalaka sané ayu. Dong sangkanian diah tan pati kalaka. Inggih. Yén nyirimbit kan suba kalogak masih dini di jagaté ngelarang ané madan wéci dini di gumi. Sayuwakti ipun ngelarang wéci kémawon sampun ngelarang déwasa liak sari nénten mamadem-madem manusa. Yén sakadi mangkin di sekala ané lacur dong terus kasengga lacur. Ané sugih kondén karuan sugih ulian mupa pira ngalih pagaé bisa ulian korupsi, né pinaka cihna anggén titiang Wima. Ring prabawa diah tan pati kalaka sayuwakti agung pisan nganutin sila kramaning Sang Maraga Guru kéwanten parilaksana tan manut ring darmaning kawikon. Warius angelaga saturan sira ajaken. Iya, iya, banget, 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 sira, banget. Iya, telung ketiga. Sira. Dong sing madayu. Rogatine kanang jagat Kalidasa sangkaning ri pertingkah pun sira diah tan pati kalaka mangda. Sampunang ya sampunang. Diah tan pati kalaka sampun. Titiang sareng tiga manten dan percaya kadi sapunika. Yan, yan, dudu luaksanane sira diah tan pati kalaka. Dudu parilaksanane diah tan pati kalaka. Dona manuti, hano yato gatini kanang kelak, hano yato gatini kanang. Sing anu kan ane madan linggih, dija linggih, ane nembelah sing. Utama yato gatini kanang kelak, utama yato gatini kanang lungguh, nanging nirgawe yato kang lumaksana. Tobang lan lekah di tongos luung ya sing melah bang kanggo. Jadi kene unduk. Sesana tan manuting lungguh, lungguh tan juga manuting sesana. Sesana tan manut linggih, linggih tan manut sesana niki sampun. Ya. Ya. Yayan yukti mapada rong yato gatini kanang Kalidasa kene. Sangkanya diah tan pati kalaka. Wah. Lamakane tan menawa yato gatini kanang. Ayo. Lah, ilah, gitu, ilah. Jam 2 lebih. Loh, singgah, singgah, singgah lagi. Lumunjuk ane wis mantu. Ya mangkin sampun nika waka ané madan jeroning Hyang Tapati Kalacakra. Ri wastaka Déwi Semani. Kenapa ini? Di mulut tanpa